Jangan ngomong gitu. Ayah dukung ya. Hiji mana peringatan asal ayah nu diingat-ingat, saha nu diingat-ingat Kangjeng Nabi Muhammad. Ayah nu diingat-ingat Tuhan. Nah, saya Nabi kudu diingat-ingat supaya tambah kekuatan iman dan cinta orang ke Kangjeng Nabi Muhammad. Nah, Nabi kudu diingat-ingat asal supaya orang mampu nyontoh karena ibadah nah Kangjeng Nabi Muhammad. Nah, Nabi kudu diingat-ingat asal supaya orang mampu nyontoh karena akhlak mulia nah Kangjeng Nabi Muhammad. Nah, Nabi kudu diingat-ingat asal supaya Nabi ingat orang ke yaumil mahsyar menang panggil Nabi ke mahsyar menang syafaat Kangjeng Nabi Muhammad. Namun hayang diingat-ingat numpak ku Nabi di kiamat sing rajin dia ingat kan Nabi. Kulo baca sholat supaya digerok di kiamat menang syafaat. Jadi ia makna kaji anu diingat-ingat Kangjeng Nabi fungsina supaya tambah kuat iman cinta orang ke Nabi. Jujur lamun cinta iman ke Nabi mal kadari. Bahasa gara-gara iman, gara-gara cinta orang ke Nabi. Ya Allah ya Rabbana, jujur cek nafsu mah mending iman gitu. Memang ini kayak perang heula nafsu tak jeung cinta. Cek nafsu mereka mana? Cinta nggak jawab bulan. Cek nafsu bulan hujan. Cinta nggak jawab kayak payung. Beda cinta. Wah, nafsu halangan deui, jangan apoe. Cinta nggak jawab, sorry, baterai nggak dicas. Eleh cinta. Nafsu halangan deui, sinetron, kame. Samudra cinta. Cinta nggak jawab, sorry, sinetron mah isukan ke ayah deui, tapi jeung muludan tantang tuh umur aing panik, jeung muludan tahun hari, mengpun aya umur keneh, tetap rek muludan. Langsung kehalangan deui, lapar, ini di imah dahar, cinta nggak jawab, sorry, aing ngadenge panitia ngejo. Atuh pira aku tuh mah, sakah ngareun was aing. Ayah. Pede. Nafsu halangan deui ulah tunduh mending sare di imah. Cinta nggak jawab dan baik itu oke balik muludan balik sare. Sabab kiai sering ngajelaskeun sare na jelema nu muludan sare na jelema nu ngaji tetap meunang ganjaran. Maka ada leuke tapi papake bae ku setan. Saya ada ngaji molor. Benar bisa ada bersari dengan tongkat. Benar. Husnuton bisa ngaji ayat bersari tongkat. Berarti jelema imanna bahwa niat dua, hiji tolak ilmu, kedua niat amal bersari. Sabab gimana kesek apalna. Mun di pengajian apal kana sare. Asal dengan tembok. Nah, beunah niat dari tembok kana tembok. Ngatur strategina gampang, langsung dilepkeun beuntak. Bahkan kuring resep lamun keur ceramah kudu hadir kawin sare. Berarti kuring balik teu kanyor. Nu penting panitia berasal paling penting. Bahaya panitia sare. Atuh nyaman yang berkat ka mana yang pernah. Tapi apa? Tidak sudut bicara kamu. Oh, ayah. Coba. Pahili. Jadi menang cinta kakak Nabi, mudah-mudahan cinta kita terbalas. Amin. Karena sesuatu yang paling indah yang kita rasakan dalam hidup ini apabila kita cinta seseorang yang kita cintai membalas cinta kita. Nah inilah bukan hanya sekadar I love you, tapi harus ada tanggapan you love me. Hasilnya ya milu. Hayang milu jenab ingke hayang. Buktikan cintamu. Karena cinta bukan sekedar janji, tapi cinta perlu bukti. Wow. Kak Asep tadi dengan cinta nama atau hari cinta, wow, this is the meaning of the world. Sakit begitu naik. Kamu di dalam wakil sopoh kan itu naik. Apa definisi cinta? Ada 3 definisi cinta. Yang pertama cinta menurut anak muda. Tanya anak muda apa itu cinta? Kata anak muda cinta adalah
cerita indah, namun tiada arti. Indah, terus datang malam minggu apel, ngobrol berdua di kebun. Itu merengi, ada baik kotor, ember, baratak, kecambe, eta bau kai. Indah saja. Terus digunakan orang, yang disebut cinta budai. Terasa indah pacaran, meskipun pacaran dikelilingi berbagai macam tai. Dua, cinta menurut orang tua, tanya naon cinta, dijawab indung kurang. Cinta adalah sesuatu yang indah, yang diawali kisah kasih dan diakhiri kisah kosek. Ulangi terus, urusan bapak. Yang ketiga, cinta komentar santri. Tanya santri, santri, naon cinta? Dijawab tuh santri, cinta adalah syai'un la yura wa la yuhassu walakin yuhassu. Cinta adalah perkara yang tidak bisa dilihat. Cinta adalah perkara yang tidak bisa diraba. Tapi cinta hanya bisa dirasakan di dalamnya, di dalam dada. Kedua, cinta ada getaran. Ayo cara ngambil ini cara kau. Berarti servisnya aktif nih. Ya Allah. Jadi gara-gara cinta orang kan cinta kan dengan Nabi Muhammad. Bukan dua, nah asep mana peringatan yang kedua, ada yang diingetin, aya nu diingetan, saha urang nu halalahir. Nah orang makin dulu diingetan, sama urang baru masak sok jadi jalma pohoan. Leres deh. Rumah sak sok jadi jalma pohoan, rumah sak tahun-tahun kamari aya buludan di lembut urang di dia aya. Iya ka bahas nama. Poho gitu urang. Itu 1 tahun. Makanya tahun ayeuna buludan deui sabab nu tahun kamari. Pohoan. Ya cerdas. Lumayan boga dalil goner. Bisi aya jelema nyala anti buludan, haramkeun buludan, nanya di jalan, mana kang kabri buludan. Resep kene buludan, resep naon dalilna pohoan. Eta jawaban singkat padat nyeletuk. Atuh yang begitu mah kalau bangga dalil ka bosung. Karena sekolah masih silakan beda pendapat, tapi kalau mampu saling menghargai, beres tuh. Anda senang syukur, nggak senang diam, jangan menghina dulu. Karena ada dalam anti uludan tapi karekaman ceramah menyebar kemana-mana. Pajakun memperingati Maulid Nabi, salawatun memperingati kesesatan Nabi. Karena itu jelas guys, jelon gitu. Itu cicing tong ngahina kalau resep. Leres deh. Doakan. Cicing. Berarti Islam aku saling menghargai. Sama apa aja, buludan. Ujang mal aja. Kuring mah kuliah tadi ajarkeun buludan, ya teu naon. Ujang rek ka mana? Kuring mah tadan soe kahiji di imah baca Quran. Bagus ya, ujang tadan soe baca Quran di imah. Ambe berkah di kampung. Aduh nuhun kahiji, abdi didoakeun. Atuh Kang Haji merek buludan didoakeun kahiji. Simana kaeun manfaat. Amin. Doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Indah Islam damai bangun. Saling menghargai berbeda. Cicing aya resep cicing. Dolar. Tahun ini nyelap di Cikampek kan begitu kata. Kayaknya kamu buludan ya. Oh, jadi itu nak kamu sih. Wangi kita ngomong. Belum punya. Nanti ngomong lagi. Yang buludan oh jadi itu nak kan. Saya ganti itu. Maksudnya kan? Maksudnya kan? Yang buludan oh jadi itu nak kan. Nanya si anak dilatih itu panggil jengsa saya di itu mawan naon saya di itu iraha saya kan itu deh itu iya orang tak terima gitu kok Kang Haji jadi gitu bawa nasi gitu aku nggak belum gitu udah gitu gitu makanya orang dia udah gitu Memang begitu, itu nya Kang Haji pancen pernah Nabi ngayakeun buludan dibiarkeun, pakai tenda, pakai panggung, eueuh sejarahna Kang Haji maca sejarah teu, maca. Pareuh di Nabi
Kerajaan Bulugan pakai tenda, pakai tanggung sound system. Iya eueuh, ceritanya nabi can pernah atuh pikir pakai ente rek nyewa tenda ka mana nabi. Goreng kieu lagi di dituna. Maksudna naon itu di dituna? Kaji ye. Perkara di dituna di nabina. Naon bina teh perkara di nabina. Hubungan naon? Dolalah. Naon dolalah? Sesat. Kabeh itu mesti nabinya sesat. Itu bisa dibagi. Itu bisa. Yakin yang ngomong? Yakin. Enggak. Ya, ayah di zaman Nabi. Alah. Ini kalau HP Android, Vivo. Zaman Nabi ada HP. Sorry, alah. Itu dibikin. Ya, iya mah lain deui Kang Haji. Kesehatan di kabeh. Teu bisa dibagi-bagi. Geuning aya sia nu bagi. Iya mah lain deui. Ngaji nu bener. Terus teh. Di sejarah dina Bulugan aya dua kalimat nu nempel, aya perayaan, aya peringatan. Setiap perayaan dalamnya belum tentu ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum pakai perayaan, belum pernah pakai perayaan. Maksudnya dia dina perayaan ada peringatan, tapi dina peringatan belum tentu pakai perayaan. Nggak sekadar peringatan, pakai tenda panggung sound system. Jadi, contoh, imam beres sholat isya, ngajak ke jamaah, hei jamaah, beres sholat isya, beres wiridan, beres ngadoa, ulang kabarani, baturan kuring 10 menit di masjid. Ayo kiai kuring dari pacakeun tarikh kelahiran Nabi, niat memperingati Maulid Nabi, niat ngagungkeun Nabi, beres tutup doa, bubar masing-masing. Jadi nilai peringatan. Kudu riweuh bahwa enak ke Jawa masjid hari-hari. Sedangkan baca sejarah kelahiran Nabi, geus aya di dituna. Rasulullah tiap hari Senin menceritakan tentang perjalanan hidupnya. Dari mulai kelahirannya dijelaskan Rasulullah kepada sahabat. Sampai sahabat pun bertambah keyakinan, keimanan, kecintaan mereka kanjeng Nabi Muhammad. Kita peringatan besarnya kan beda teu dirayakeun. Bahkan hebatna Maulid Nabi, Nabi can lahir ka dunya, geus loba nu nyaritakeun Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya hebatna Rasulullah, can lahir tapi geus terkenal. Nabi-nabi Musayyid geus nyaritakeun bakal lahir seorang manusia pilihan Allah, utusan Allah menjadi pemimpin besar bagi umat akhir zaman. Nabi can Maulid tapi geus aya nu memperingati Maulid. Subhanallah. Mun dina film waktu di shooting tapi filmna aya. Kan biasanya di shooting heula karena kayak film. Iya luar biasa Maulid. Nabi can lahir tapi geus loba nu nyaritakeun bakal lahir kanjeng Nabi Muhammad. Di Nabi Adam sampai ke Nabi Isa nyaritakeun. Kok Nabi Isa ditanya ke orang-orang Bani Israel, apa kau anak Tuhan? Apa utusan Tuhan? Kan Nabi Isa nggak jawab, di surat As-Saff dijelaskan. Wa idh qala Isa ibnu Maryam ya Bani Israil inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kau adalah anak pangeran, kau adalah utusan Allah. Kenabian kalau surat Taurat mesti akui dina Taurat, dina Zabur. Bahkan Taurat teh dicaritakeun karek risalah Taurat teh. Bahkan kali itu bakal lain nyampurnakeun risalah Taurat. Nabi nu diutus Allah terakhir sabana Taurat ismuhu Ahmad, namanya Ahmad. Siapa yang dimaksud Nabi Isa? Abdul min asma'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahmad adalah salah satu nama utama pinami kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mirza Ghulam Ahmad. Ahmadiyah Mirza Ghulam Ahmad. Lalu maksud Nabi Isa Ahmad adalah Nabi Muhammad. Sesuai hadis sahih Rasulullah SAW. Diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi. Saudara Nabi ala Ahmadu ala Muhammadun wa ana Ahmadu innani asma'an Rasulullah ana Muhammadun wa ana Ahmadu wa ana al-mahi wa ana al-hashir wa ana al-aqib.
Saya kaulah boga ngaran doa Rasulullah. Kaulah Muhammad, kaulah Ahmad, kaulah Al-Mahdi, kaulah Al-Hashir, kaulah Al-Aqib. Jadi Ahmad berjenengan kanjeng Nabi kan. Rasulullah ketika menyebatkan Al-Mahdi, ada Al-Mahdi, kaulah Al-Mahdi sahabat Nabi, Al-Mahdi ya Rasulullah. Rasul jawab Al-Ladzi yamhullahu ta'ala bil kufra. Apa yang dimaksud dengan Al-Mahdi? Namamu Al-Mahdi ya Rasulullah? Iya, maksudnya naon Gusti Al-Mahdi teh mahapus. Maksudnya naon sing sadama anu nyebut-nyebut ngaran kaula di dasaran iman cinta ka kaula maka dihapus kakufuran anak Allah. Wa agungna nami Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa al-hasyir kaula al-hasyir. Mal hasyir ya Rasulullah? Alladzi yahsyurun nas ala qadamayya. Al-hasyir adalah pengumpul di mana umat-umat kaula anu iman cinta ka kaula nu ngagungkeun ka kaula bakal kumpul di hareupeun kaula di poe mahsyar. Amin. Wa anal aqib. Maka ya Rasulullah wal aqib alladzi laisa ba'dahu nabi. Nah, aqib yang puna tidak ada lagi nabi setelah aku. Rasulullah maka jaga iman akidah urang ulah kabawa ku sakala. Nabi Muhammad, Nabi terakhir, Rasul terakhir, harga mati, tidak ada tawar-menawar. Beres. Tapi fungsi orang dulu dan sudah tambah kuat iman jeung cinta orang kakang jeung Nabi Muhammad. Jadi peringatan guys ayat tos ayat tuh bid'ah mungkin. Ada di bid'ah dia perayaan. Pakai tenda pakai panggung sound system. Kalau rumah kok kembali aku tanggung siapa nih katanya. Disebut pakai perayaan. Lu teh ayat di ayat-ayat. Ada lagi ayat, tidak ada panggung tempat di ayat, bubar dulu dan dibongkaran dulu, beres deh. Di zaman Nabi saat ayat kecil, perayaan jelaskan atau asyik dimiliki ayat perayaan, yuk sejarah, seperti yang bawa ilmu udah sederhana. Selama hidup Rasulullah SAW sampai wafat Rasul tahun 633 Masehi, can pernah ayat perayaan dulu dan besar-besaran seperti pakai tenda, pakai panggung, sound system, can pernah ayat. Wafat Rasulullah naik Abu Bakar Siddiq dan Khalifah kahiji. Selama hidupnya bukan sedikit can ayat perayaan dulu dan seperti orang kiri. Wafat di tahun 17 Hijriah. Naik Umar bin Khattab jadi khalifah kedua, 10 tahun jadi khalifah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Can ayat perayaan dulu dan besar-besaran pada kiri. Sempat ayat rencana Umar bin Khattab hayang aya dulu dan macakeun tarikh Nabi. Ketika ningali umat Islam geus mulai pecah belah. Umar bin Khattab aya deui carana jangan hijikeun umat Islam anu pecah belah kudu dikumpulkeun di hiji tempat dibacakeun sejarah perjuangan Nabi pikeun ngarapakeun silaturahmi. Ngan teu kaburu dina tahun 23 Hijriah Umar bin Khattab menuju salat di Masjid Nabi di Madinah. Datanglah penyelundup kafir Palestina asup ka masjid ditusuk Umar bin Khattab dibunuh ke salat. Naik Khalifah katilu Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Utsman bin Affan jadi khalifah 12 tahun. Wafat di tahun 35 Hijriah. Can aya perayaan dan besar-besaran pakai tenda panggung sound system. Perpecahan semakin merajalela. Tensi politik, perbedaan politik semakin memanas. Akhirnya Utsman bin Affan dia jadi korban. Di tahun 35 Hijriah terjadilah tragedi mengenaskan. Pemberontakan gembong Yahudi Yaman. Lalu dipimpin Abdullah bin Sabah. Ngebunuh Utsman bin Affan dengan cara tragis, dipotong kedua kaki, kedua tangan, terakhir dipencit Utsman bin Affan. Dimakamkan Nabi Bakir keluarin Masjid Nabawi, Madinah. Dari lebat masjid tertilu kutiluan. Kusaha Rasulullah, Abu Bakar Siddiq, sareng Umar bin Khattab. Eta tilu di Raudhah, di lebat Masjid Nabawi. Utsman bin Affan di Bakir. Ayo Bakir pemakaman anu aya di payun Masjid Nabawi belah kencang. Itu terdiri dari 10.000 makom. Dirinya termasuk di Bakete istri Rasulullah Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, putri tercinta Rasulullah Sayyidatuna Fatimah az-Zahra dirinya makomnya. Terus Ibnu Mas'ud, para sahabat-sahabat Rasul terpilih di darinya di Bake Madinah. Payunan Masjid Nabawi termasuk putra-putri Rasulullah Ummi Kulsum, Siti Zainab, Sayyid Abdullah, Sayyid Ibrahim, putra Nabi-nya, cucu Rasulullah, dirinya Sayyidina Hasan. Di bagian makom Sayyidina Husain terpisah. Saat terjadi kejadian Karbala, adalah tragedi Karbala di Irak. Jadi Sayyidina Husain mah dipenggal.
Badannya di makom karena di Irak. Mastakan hasil Hussein di Kairo Mesir makom jadi buat makomnya. Pernah kan ulama sufi tasawuf maafik menuwarok main bola diharamkan. Kalau sababnya bijilna aya permainan bola teh mastakan hasil Hussein bijil bola disepakan. Itu Yahudi yang demikian bangga. Itu kan bagi orang lain. Kono dari situ orang tak ada perjalanan sejarah. Kita cantiasa ziarah sehingga narasi bisa ke Madinah. Amin. Bisa merasakan nikmatnya maca sholawat di makom Rasulullah. Amin. Jadi makom Rasulullah di Raudhah Masjid Nabawi itu ya kata Rasulullah di Payun. Pas di panggilan Rasul Abu Bakar Siddiq, panggilan Abu Bakar Siddiq Umar bin Khattab. Dan jarak di makom Rasulullah ke Abu Bakar Siddiq ayah salokasi kosong sejalmian. Kan kapungkur ceritanya pada kamu makom Siti Aisyah kan daya izin kepengen karena dipakai di barisan Masjid Nabawi. Ternyata rahasianya di belakang makom Rasul ada tempat lahan kosong. Ulama masyhur nyarioskeun bahwa eta bakal jadi tempat makomna Nabiullah Isa alaihi salam. Subhanallah, mengalihkan keagungan Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Isa makomna yang dipanggil makom Kanjeng Nabi Muhammad. Pada cara wafat Nabi Isa. Kayak belum sultan di Allah, dikenal martelakan. Siapa sih yang menyempurna syariat Islam? Tak Nabi Muhammad. Maka jadinya orang-orang yang beriman kepada Nabi Muhammad sing jarelit sing kocak dengan ulama dengan kiai hayang maca syahadat. Dan ulama Nabi sudah ada. Tak jaga iman sing kuat ke bawah masyarakat. Kita akan nyelamatkan. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Utsman bin Affan wafat naik Sayyidina Ali karramallahu wajhah jadi khalifah 5 tahun. Can aya perayaan dulu dan besar-besaran make teh make panggung make sound system can aya. Tensi politik semakin memanas, perpecahan di mana-mana. Akhirnya Sayyidina Ali jadi korban dibunuh ku kaum Khawarij. Usi Ibnu Muljam dengan umat disikat di pengkep ku pedang. Ya Allah ya Rabbana, wafat Sayyidina Ali naik putra Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, cucu Rasulullah, jangan khalifah mungkelami dengan ukur 1 tahun. Sebab tensi politik perbedaan semakin memanas, Sayyidina Hasan jadi korban, diracun lawan-lawan politiknya. Ternyata tiba-tiba terjadi, mulai perbedaan politik besok jadi permusuhan. Bahwa dijadikan korban, ulama-ulama dijadikan korban politik, benar kan? Ya Allah ya Rabbana, tinggal ya sejarah. Sayyidina Ali wafat, Sayyidina Hasan diracun lawan politik. Jelas, salah ada wafat Imam Nu'man bin Sabit, Imam Hanafi Allah merham 150 Hijriah, wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hanbal 241 Hijriah. Can aya perayaan buludan besar-besaran can aya. Ilaha aya mulai perayaan buludan sabada perang salib kahiji. Namun asal perang salib teh tentara Inggris ngalah datang ke Palestina ngabantekan umat Islam ngerebut Baitul Muqaddas di Palestina. Eta tentara Inggris ciri khasna mararake kaum salib. Nah tentara Inggris pakai datang ke Palestina ngerebut Baitul Muqaddas. Sabab ayat fatwa nu kaluar ti petinggi Nasrani dunia bernama Paus Urbanus kedua. Paus Urbanus ngaluarkeun fatwa siksa orang Nasrani rela ngorbankeun nyawa pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina, maka jaminanana masuk surga. Ngabring tentara Inggris datang ke Palestina, ngarebut Baitul Muqaddas, ngabantai umat Islam di Palestina. Catatan sejarah mengatakan bahwa yang dibantai umat Islam pada perang salib pertama sebanyak 70.000 umat Islam dibantai. Anu hariru nyalametkeun diri umat Islam. Ngungsi ka luar negeri, anu ka Mesir, anu ka Yaman, anu ka Persia, Iran, anu ka Baghdad, ka Irak, anu ka Damsyik, naon Damsyik, baheula Damsyik, ayeuna Syria. Nyalametkeun diri.
Dan tiap hari dibantai yang umat Islam ke Inggris di Palestina. Tahun, 2 tahun, 3 tahun, lemah Islam daya kebangkitan. Aqsa, Baitul Muqaddas, Palestina, Yerusalem dikuasai di tentara Inggris. Dengan kekayaan Islam lemah, ngahudang dan pikiran jalma anu brilian, cerdas. Iji jalmi ulama Allah ahli sufi, ulama Allah ahli Allah, ahli zikir. Anu lahir eta ulama di Kufah, Kufah teh kota leutik di Irak Utara. Saha eta ulama jenenganna? Al Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal muridna Imam Syafi'i, Imam Syafi'i muridna Imam Malik bin Anas. Imam Sirri cerdas, cerdasna kumaha? Lamun petinggi Katolik, petinggi Nasrani bisa ngahudangkeun semangat Kristen pikeun ngarebut Baitul Muqaddas ku fatwana, maka kaula gerek nyobaan ngaluarkeun fatwa pikeun ngahudangkeun umat Islam supaya bangkit pikeun ngarebut deui Baitul Muqaddas. Fatwana naon? Muludan. Hayang ngajelaskeun secara perjuangan Nabi di hareupeun umat Islam supaya umat Islam ulah loyo bangkit deui jihad. Dan Imam Sirri bingung. Lamun ayeuna ieu fatwa nyebar ka mana-mana kadenge terus dararatang hayang kemurudan, biaya nanti mana? Lamun ribuan umat Islam datang nyuguhanana kumaha? Mulai mikirkeun biaya. Sama balita susah nyiaran biaya. Dan biayana can kawin jeung manggana. Jadi biaya teh pamajikan manggana. Manggana teh salakina biaya. Kumaha teh mentor mah. Pada serius teh kana panon. Butuh? Iya. Ya iyalah ada orang mah jelema hidup di dunia pasti orang komo jelema biasa, pasti nggak butuhkeun duit. Kayak ibu-ibu mah di pengajian istirahat teh duit. Kita satu masalah. Butuh duit. Atuh doa butuh duit. Jujur teu munafik tersebut. Atuh puring jauh-jauh di Cikampek radio ini daripada di imah. Lieur sirah mikiran doa hulang hutang kalau dia pangi terus minta kalau tinggal aing loba hutang hul hulang kalau menglihat kan dia sudah di dewa menang amal amplop terus kita amal kuring balik ngaji dia mawa doa. Bangun apek asep butuh berapa duit. Dah hidup di dunia mah orang tak lepas duitnya yang bakal ibadah. Jadi dia mah hidup gratis tuh. Atur dia tweet. Mana tweet sakit? Atur dia tweet Mesir. Atur Indonesia habis tweet. Di Cina korupsi benang ditangkap digantung dari kapal. Di Indonesia koruptor digantung sidang. Itu beres-beres. Di Saudi maling korupsi koruptor benang dipotong. Di Indonesia koruptor benang dipotong tahananana. Kudu dari mata udah saya tahu. Itu. Atau ngambil fulus, baru ngambil fulus mampus. Atau ngambil fulus lulus. Dan gratis. Soalnya cegah hujan di terminal WC umum ayah. Pernah itu ayah budak-budak jaga WC. Ini pelit. Kenapa? Ayah ji, biasa weh. Paling nyaho. Sebaraha 2.000 ji mahal. 5.000 ulangan. Mau receh ji. Kaki lore kan. Mau hujan deui. Ada aku kita. Namanya nangis. 5 menit kan kan biasa 1.000 lumayan. 1.000 lumayan. Receh ji. Karena hitutkan pret 1.000. Ya ulangan karena hitut.
Siapa itu maaf, kok rumah tangga, kamar duitnya parno. Selagi keluar duit, manja apa? Selagi maju usaha duit loba, selagi mau ngopi, bawal kan selagi. Ngopi, aku ngopi. Kelihatan manja. Ya beda cadel kasar lagi ngomong ada salah lagi keluar duit iya entar ada mungkin salah lagi isiannya biar naon entar ada mungkin siapa ya bujal ada saya di ambil bujal bebeja yang digaca robah ketika salah itu bukan duit nah ini harga naik liwir pamajikan milu naik salah kira ngagero yang kopinya ini bagiankan kopi dan dipanggilkan terus dijinjing di dapur berceretkan kalau salah kira iya terusnya belah manja yute terus tak gelas tapi terbulan kopinya mana terus berusia astagfirullahaladzim mulai masalah dan ngopi jadi nggak akhir ayah awak gitu kesalahan siang hikmah loba tuh ayahnya punya ayah ngaku ya Allah ya Allah betul kami kan mana tempat malaikat sirri man qasadahu yang yukrahu fi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam faqad utiya rawdatan min riyadil jannah li'annahu ma qasada dhalikal mawadi illa li mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam siksa jalan maksud berangkat karena muludan ngayakeun muludan macakeun maulid nabi maka eta jalan muludan bakal menang taman-taman surga Allah amin murid-murid Imam Syiri tanya Syekh naon argumentasina jalma ngayakeun muludan menang taman surga dijawab oleh Imam Syiri As-Sindi argumentasinya adalah li'annahu ma qasada dzalikal mawadi illa li mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam tepati-pati umat Islam ngayakeun muludan rela ngorbankeun harta karena kapikiran buat muludan angin nancep dina hati umat Islam rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad ya cinta ternyata eta fatwa Jebar nyampailah ke kota Irbil pada waktu itu kota ketiga terbesar di Irak setelah Baghdad, Basrah, Irbil dikuasai ku hiji raja Benghar, raja Islam saya raja karena Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin panggil Imam Syiri benar ya fatwa aja saya harus maksudnya naon ieu kayakeun muludan kieu urang bacakeun sejarah kehidupan jeung perjuangan Nabi di hadapan umat Islam anu keur loyo jihadna sugan bisa kagugah jihadna hudang deui jihadna tujuanna buat ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina jadi pertama tujuan kayakeun muludan harapanna hayang ngarebut Baitul Muqaddas eta pertama atuh raja langsung nyambut cocok cocok si cocok ieu nanti mana maksudna naon biaya naon atuh nu hati teh pasti ribuan kira-kira dibere dahar atuh kue mah cai kudu aya cek eta raja kecil kaunan tanggung jawab ondang ka umat Islam maka terjadilah perayaan muludan pertama kali di Irbil ribuan umat Islam hadir sehingga eta raja sakali muludan mencit ontana 500 unta mencit kambingna 10.000 kambing 15.000 ayam itu kubeng harus eta raja batu muludan kontak orang rumah kontak gitu bukan hanya itu bagus apa itu panitia cari kadang-kadang mau panitia mau proposal itu sudah duduk pantau jadi izin ke panitia lalu ditahan tutup ke pantau orang cima apa tanya itu panitia mudah ini cici harus lamun nanya ke berapa yang balik coba kalau rusak paling kita bohong
Panitia datang. Assalamualaikum, yang mak ayah. Nah budak letik jujur itu bisa bohong. Balik budak ngajawab, jak mage can balik. Panitia dulu cek emak. Tidak ada dia. Berarti mak ayah di jerok. Amin, katanya mana isin, betul. Benar kan? Ya Allah ya Rabbana itu bukan kami jujur panitia hampura. Ece kertanya kalau duit salah ke ece can balik digawe. Hayang menang ganjaran mulu dan nyumbang sodako hayang ngan ece tanya kalau duitna. Engkewe ai salah ke ece balik disusulkeun. Ece hayang menang ganjaran maulid ngan kopi we mah aya urang karo bilanya. Pangeunah ka panitia hade ku bahasa goreng ku bahasa. Naon bener. Kemarin kumplit mani imah area salaki ayah. Assalamualaikum. Salam. Ya di mana? Balik kamu dulu dan Pak. Ayo cari kabar. Hebat. Coba majikan sahabat. Balik kamu dulu ya. Kuliah kan kok. Majikan akan aku selaki nama dok ya. Majikan anak nong tidak aku. Oh. Jadi aduh. Selaki nanya apa dulu kan aku. Ayo gitu. Kita akan dompet nah. Aku rek nyumbang muludan. Wah, ada yang sabar akan guna. Nah, dompet kayak 300.000 dibikin kali. Cuma coba majikan anak. Ini udah jalan ulah sorangan. Maksud Abi kan yang boga ganjaran. Maksudnya naon ulah bakal dibikin panitia tapi 700. Abi boga tutunan di kamar di lemari ayat 200.000 hijikeun jeung makan jadi 500.000. Itu ganjaran anak urang sampai di kiamat dipayunkeun Rasulullah SAW. Ada teh ibu-ibu kitu. Jawab. Kayak cip anak. Esek nah gitu. Agak kieu salakin hodok dompet, rek nyumbang ka panitia, pamajikan ngadudut leungeun salakin. Kamar. Cek terus ada di panitia bulu kan. Ayo hodok dompet. Rek nyumbang sabar. 300. Belah. Oh, orang wah. Lalu jangan lihat saya usaha susah. Yang tak puji, yang itu yuk, yang dulu masyarakatnya udah nanti baru dari 10.000. Itu kan biaya kali, hutang, itu warung yang berhutang. Semuanya jangan bocor, udah dari, jelek uang, soalnya. Absen, mana duit yuk, ikut, lakukan aku tanpa aja. Terus kemana tuh murudan, mana dompet? Nyelap. Goceng 5.000 mudah 5.000 dasar ya yuk ayo gitu ayo malah maghrib kenyataan subhanallah gebrakan pertama perayaan Maulid Nabi terjadi Islam mulai bangkit beja nyambung ke Damsyik Syria dan si Tabita saya bangkitkan Islam ucapan bundan maka muncullah panglima perang Damsyik menjadi panitia perayaan Maulid bernama Syekh Nuruddin Zanki. Nuruddin Zanki ulama besar panitia Maulid Nabi di Damsyik sekaligus panglima perang Damsyik Syria. Bangkit Islam di Damsyik ke Bundan nyambung ke Mesir biar terakhir di Mesir. Air nyariskan di Mesir 7 penting, air nyariskan di 3 penting. Saat panitia di Mesir, salah seorang panglima perang Islam keturunan darah Kurdi bernama Salahuddin Al-Ayyubi. Jadi Salahuddin Al-Ayyubi itu turunan darah Kurdi. Turunan darah Kurdi yang terkenal di dunia ayat tilu. Lu terkenal di darah Kurdi. Bukan hiji Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Imam Ghazali turunan darah Kurdi. Nomor 2 Al-Imam Muhammad Taqiyuddin Ibnu Taimiyah, salah seorang ulama besar bermadhab Hambali tapi nyieun paham anyar. Nomor 3 Salahuddin Al-Ayyubi turunan darah Kurdi.
Tilu-tilu iya turunan darah putih, hiji nu dicirian nepi ka ayeuna Inggris dendam kasaha Salahuddin Al-Ayyubi. Sabab Salahuddin Al-Ayyubi menjadi panglima perang, mampu mengusir tentara Inggris dari Palestina dan mampu merebut kembali Baitul Muqaddas hasil muludan. Jadi muludan adalah tilu peti di Mesir. Dengan cara apa di Mesir muludan? Setiap malamnya membacakan burdah salawat Nabi. Sehingga nggak munculkan ulama-ulama ahli tarikh, ahli burdah, ahli syair. Muncullah ulama yang karangan kitabnya sampai ke seluruh Indonesia, anu mayoritas ahli sunnah wal jamaah. Siapa yang dimunculkan pada waktu itu? Yaitu Syekh Ja'far Al-Barjanji. Asal dibaca, kita membangkitkan semangat dengan burdahnya. Subhan. Pada bahwa diurang ya baca Barjanji. Bari musolare ya tina bidik, tina bambu, panggung, cara listrik, lentera, patronak, bagaimana langkir leutik ngalaman. Dari panggung musolane ke anak pulang. Malam Jumat ya berkah baheula. Di maghrib tawasul, beres tawasul marhaban, baheula mah Barjanji dibaca nepi ka isya. Barudak lalaki jeung bapak-bapak rame reang malam Jumat teh hadeutkeun. Aya speaker baheula, toa speaker, gempeng, dan kudu natangkal-nangkal. Satu nama aki dan listrik aki nu dicas dan aki ini kan si mikna dari mobil bahasa lain speaker salon kulit jadi radio kadang-kadang speaker nanti lukit pakai mic eta dibungkus pelawon dibentuk ku karet ditabaseun alamat berbagai macam pejigong tapi ada dari guru marhaba baheula malam Jumat Hafidhan ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjad sawna li ismihi tarakus sifah falam yusibhum aru min adamin wa ila abi wa ummihi Saradun nubuwwat bi asanid qaraimul bahiyah wa badruhu fi jabil jaddihi abdil muttalib wa banihi abdillah Allahumma qabrahul karim bi'arfin shadid min salati wa taslim Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Halo, malam Jumat bari semua sholat sederhana reot tidak pilih. Imam sederhana tidak pilih panggung malam Jumat arering baheula ka Allah ti maghrib ka isya. Jangan kolentera. Imam Nabi itu kadang Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Imam Nabi itu illallah la ilaha illallah. Imam Nabi itu Allahumma shalli salatan kamilan awasan wa salatan ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihi al-qur'an Imam Nabi itu Bismillahirrahmanirrahim Tabarakalladzii biyadihil mulku wa huwa 'alaa kulli syai'in qadir. Ada kata imam bersederhana belum Jumat arering kami. Tapi tinggal di zaman era globalisasi aja. Dari globalisasi era globalisasi. Zaman era penggoblokan masa kini harus jelma jauh Allah. Tunggal Jumat dan umat gue tinggal bisa sekali setiap hari ini maghrib kayak sana tuh masjid mewah-mewah musola mahal-mahal malam Jumat beli sepi dengan peserta marhaban Imah darah dong karenan haru lewat taman malam Jumat di maghrib dari kaisa tekadene yasin aja surah juri di kadene maghrib beda isu 15 itu blang latung
Bah itu Indosiar lu KDI. Aneh, dua kue kapal kita. Gimana itu RCTI ayo. Akhirnya mah di kamar maksakeun mikir. Iya. Injuna nyetel TV musik. Akhirnya di kamar asaku benar. Ayeuna geus eueuh keberkahan di jero 5 urang teh malaikat rahmat teh darah sampai eueuh nu ngondang. Pada yang berkat teh mah kudu dihadiran malaikat rahmat supaya malaikat rahmat hadir ku acara nu geus di mana are anu zikir anu tadarus anu maca selawat berkah tadi nawi tapi bisalah wa qiraatul Qur'an. Seperti yang saya itu kan masjid dia gede mil lawan eta masjid hargana mewah agreng malam Jumat luar aki-aki wis para rongkok daripada sepi di masjid ya nyambi jalan malaikatnya luar tidak kue-kue lu bikin CS nangisnya kan karena tembok lu bikin waktu kue tak bikin kopan ya nyambi jalan masjid mewah lu marhabat iluan aki-aki daripada sepi begitu mikir eta tetangga di mah dekat masjid yang aki-aki ke marhabat ayo ya terpasnya lagu Sunda karene ka masjid ku aki-aki jadi dieu atuh eureun aki-aki marhabat bisa karena kita bener geus nepi ka dieu atuh ditutupkeun lah janji carita cinta nu urang segru aki-aki careurik di masjid da inget papa majikan geus paraehan kidul aki-aki lalu patah jika kalian kulon wetan moal nyeram sing haruleun aki-aki di jalan ieu bener ka mana ieu numpak geus teu aya kakaitan antara urang duaan lain anjeun ngayungkan urang geus lain ulah jeung aing tong di ya sudah masjid mewah sapi tina marhaban bener imah mewah eueuh malaikat rahmat nu hadir da areli jelema cing sing aya hasil atuh muridan teh euy terapkeun di imah masing-masing gerawan taklim malaikat rahmat anu berkah di imah budak kita ngararaji kita dalikir pamajikan kita tadarus di maghrib tapi ka isya baru nama hidung urang ke keluar di kamar di candara sholat isya keluar di kamar ini sholat isya kalak hiji nungguan salaki balik di musola nongkrong di tepas imah balik panggung di hari indah waduh nungguan salaki jeung anak balik ngaji salaki balik sholat isya dan bapak-bapak kita balik ke imah ibadah sholat maghrib etika we di musola nyekal tasbih wiridan dan tanggung ketika isya hebat banget pada lantai naga talupu musola awi nu dibelahan tengah
Kan aja nanti pakai karpet jasa jadah nu kararan aneh. Tuh tak diuk di masjid. Dari DKM salah beli karpet. Karpet atil itu beli. Kan yang pada jujur. Jadi sekali-kali mau disajadah pakai iPhone. Itu kan rapat sih itu. Kalau lama musola dari reot dina bilik dinding nang geus detok bilikna udah paseren-seren urang baheula keur salat ayeuna teh. Ada ayeuna. Pan salat maghrib harapna pan ulah bareng panggung musola. Aki-aki deket bilik kaseren bae. Awas bujang. Aku dibakar we. Salat maghrib dulu aki-aki berarti. Pada naik pada memakan korban. Lantai tangku awi dulu belahan. Istan bulu baru. Sujud tembilari nanti saya bujuan kasih. Mencengkak itu tampil sujud terose-ose. Imam, ya kumis nyelam. Reaksi blogor nyangkat ngai. Atuh heus salembar ngai nama tapi kan beungeut tuh tadi itu. Pengeh-pengeh tahu udah telat. Ayo nyuruh kuing gitu kan polisi itu guys gak boleh tahu. Udah tetekan apa guru. Bantuan pengeh cara lepas. Rumah berenang guru pada udang Allah. Yang pakai kan guru. Perintah guru nih malah polisi itu dengan sami-sami. Bisa musyawarah aja. Mainnya dari tempat menyengir daripada nunukan. Ayeuna masjid mewah, meni susah dengan peserta jamaah. Peserta wiridan BSE. Imam assalamualaikum kakak tumpah nukekan disulungit mah. Imam kakek lupa dulu cat. Jadi kan imam musab bener proyek katukan tinggal di luar. Pokol beduk pasaran. Kita rotong budak murah. Jangan tulang imam. Kayak hasil amin. So, berjamaah nanti tingkatkan, rutinan minggu nanti tingkatkan. Jadi cobaan di masjid kan bisa maju atau di masjid kan. Ibu coba diuk di sajadah di masjid kan bisa. Tertiru jam. Dia mau soal buat kalau karena remote dan karena tas. Perluan ibu nak. Pas dia mau